Къе, 15 лагьай февралдиз, Афгъанистандин чилелай чи аскерар ватандиз хтайдалай гуьгъуьниз 30 йис алатнавай йикъан сад лагьай паюна муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов, райадминистрациядин, Эминхуьруьн поселенидин ва афгъанвийрин са десте юлдашар Афгъанда телеф хьайибур рикӀел хкунин лишан яз Эминхуьруьн сурарал фена ва анал цуьквер эцигна. Гьуьрметлу юлдашар, къенин юкъуз чун Сулейман-Стальский райондин Эминхуьре къведа. Афгъанистанда вичин интернациональный буржи намуслувилелди кьилиз акъуддай вахтунда игитвилелди телеф хьайи Саидов Абдул Гуьлмагомедовичан гуьмбетдал атанва. Атана инал, гьелбетда, чаз вири райондин руководство атана, чи кьиле Нариман Шамсудинович атана иштираквал ийизва, Народный собранидин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Магомедов кьиле атана, чи афганцы, хтунай мугьманар вирида инал атана, чна чи афганец Саидов Абдул Гуьлмагомедович рикӀел хкун патахъай инал атанва. Гьелбетда, са Саидов Абдул туш Афгъанистанда телеф хьанвайди чи районда, гьа икӀ вад касди чпин интернациональный буржи кьилиз акъуддай вахтунда Афгъанистанда чпин чанар ганвайди я. Абуруз виридаз Аллагьди рагьмет хьурай. Чна абур са сефердани рикӀелай ракъурай туш чи районди Афгъанистанда ихьтин чпин чанар гайибур. Гьелбетда, чна инлай кьулухъни садани ракъурдач ихьтин кӀвалахар чна хквез, абур саймишда, гележегда акъвазай несилдиз чна школайра гьабурни, аяларни галаз къвез, ихьтин тербиядин рекьяй чӀехи кӀвалах тухвана кӀанда. Гуьгъуьнлай абуру Эминхуьруьн цӀийи школадиз Афгъандин вакъиайра игитвал къалурнай Яру гъед ордендин сагьиб, рагьметлу гьа и хуьруьнви Саидов Абдул Гуьлмегьамедовичан тӀвар гуниз талукьарнавай мярекатда иштиракна. О потерях всегда говорить тяжело и больно. Но когда из жизни уходят совсем молодые, то говорить тяжело и больно вдвойне. Сегодня, 15 февраля 2019 года, День памяти о россиянах, исполнявших служебный долг за пределами Отечества, в день 30-летия вывода советских войск из дружественного Афганистана на Эминхуьрской земле, на здании Эминхуьрской школы появится памятный знак, который вновь и вновь будет напоминать нам о войне, о гибели людей, о материнском человеческом горе, о доблести и чести. Слово для открытия митинга предоставляется главе муниципального района Сулейман-Стальский район Нариману Шамсудиновичу Абдулмуталибову. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр. Къе 30 йис алатзава чи яракьлу кьушунар Афгъанистанда женг чӀугуна, дяведа иштиракна ватандиз хтайдалай инихъ. 10 йисан къене къати женгера чи ватанэгьлийри чпин чанар ганва, зегьмет чӀугунва, чи гьукуматдин аслу туширвал, НАТОдин гьукуматривай чи Советский Союздин къудратлувал хуьн патал чпин чанар ганва. Ибурухъ галаз сад хьиз Дагъустандайни саки 3000-див агакьна чи Афгъанистанда иштиракнавай жегьил жаванар хьанва. Чи райондайни 105 касди иштиракнава. Гьайиф хьи, гзаф юлдашриз, абурукай вад касдиз иниз къведай мумкинвал Аллагьди ганвач, абурун кьисмет гьахьтинди хьанва. И къенин мярекат ачухунин кьилин мурад язва Саидов Абдул Гуьлмегьамедович Яру гъед ордендиз лайихлу хьанвай, вичин дирбашвал, къудратлувал, викӀегьвал, халисан лезгивал къалурнавай, амма са вахтунда вичин чан ганвай куь патал, азиз тир балаяр, гьадан тӀварцӀихъ и школадин куь тӀалабунралди, Афгъанистандин иштиракчийрин тӀалабунралди, хуьруьн жемятдин тӀалабунралди ахъайзавайди я къе ихьтин мемориальный плита. Гьелбетда, чаз, квез иллаки акьалтзавай несилдиз, азиз балаяр, ихьтин инсанар, ихьтин игит рухваяр чешне хьана кӀанда. 18 йисавай аял яз школа акьалтӀарна, дяведиз, халисан пешекаррихъ галаз дяве тухузвайбурухъ галаз женг чӀугун, автомат гъиле кьун, каш мекь акун, им зарафатдин кӀвалахар туш. гьахьтин къудратлу дирибаш кас тир ам. Гьаниз килигна чаз кӀанзава ихьтин дявеяр, ихьтин рикӀер къарсурдай гьерекатар чи патара, чи гьукуматда, чи халкьдиз тахун. Дуьнья ислягь хьун чи виридан мурад-метлеб я. Чаз аквазва дидедин пашман вилер, дяведиз аял фейила. Вучиз лагьайтӀа чаз чи кьисмет гьукуматдин ахьтин хьанва, гьи девирда хьайитӀани дявера иштиракун хьанва, гьам Ватандин ЧӀехи дяве, гьадалай гуьгъуьниз чи гьукуматдин къецепат тухвай Чехословакиядин, Венгриядин, ахпа чӀехи зулум, дяве Афгъанистандин. Иниз килигна къенин мярекатдал чун кӀватӀ хьанва, азиз тир балаяр, квез ахьтин йикъар такурай. Куь диде-бубаяр квекай рикӀ динж яз хьурай. Къенин и митинг ачухнавайдаз гьисабзава. Чухсагъул. Абдул Пирмагомедович Саидован биография кхьенвай патахъай гаф гузва квез Тадриз Рамазановаз, 11 лагьай классдин ученикар. Саидов Абдул Пирмагомедович родился 18 июня 1961 года в селении Алмише Сулейман-Стальского района. Лезгин, член ВЛКСМ, работал в совхозе Аламишинский Сулейман-Стальского района. Вооружённые силы СССР признан 2 мая 1980 года Сулейман-Стальским райвоенкоматом. Младший сержант, командир отделения войсковой части «Полевая почта» 24785. В Афганистане служил с 22 июня 1980 года по 5 февраля 1981 года. Награждён орденом Красной Звезды посмертно. Похоронен в селении Аламише. Тяжёлый бой произошёл 5 февраля 1981 года в районе кишлака Хаджи-Саид. Три наших БТРа шли на выполнение задания. Их встретили сильным огнём. Мятежники стреляли из пулемётов, гранатомётов. Бойцы вступили в бой с подходящими силами группами. Как сказано в документах, младший сержант Саидов умело руководил действиями отделения на бронетранспортёре. Лично уничтожил четырёх басмачей. Под огнём противника вынес раненого товарища в безопасное место, вернулся к машине и продолжал вести огонь по противнику. У Абдула привычкой стало, если так можно выразиться, всё время самому лезть в пекло, идти впереди. Храбрым солдатом был. В тот день он поступил так же. В начале боя, когда появились раненые, один бронетранспортёр вынужден был оставить после боя. На нём отправили раненого. Другой БТР, который шёл первым, застрял в рисовом поле. Его могли в два счёта поджечь гранатомётом. И Абдул решил его отбуксировать из-под огня. Противник перенёс огонь на БТР Саидова. Видимо, решил, что застрявший будет их добычей. Лучше его взять исправным, чем уничтожить. Дальше событие развернулось так. Абдул приказал водителю ехать ближе к попавшему в беду БТРу. Сам вышел из машины и под сильным огнём мятежников размотал трос. Вместе с отделением Саидова в его бронетранспортёр находились два афганца-коммуниста. Один из них без приказа выскочил за раненым. Ребята в него приняли товарища. Тащили его в машину. Афганец тоже уже влезал, но тут его свалила пуля, и он упал обратно на землю. Абдул, конечно, мог ещё кому-то приказать, но он этого не сделал. Даже не разрешил другому афганцу выйти из БТР, когда тот собрался за товарища. Командир отделения понял, что бойцов на мушку берёт снайпер. Саидов выпрыгнул снова, свалил раненого на себя и понёс. Тут его самого тяжело ранило, но он не бросил афганца, передал бойца. Сам Абдул тоже по пояс уже влез было в БТР. Тут его опять ранило в спину. Абдула втащили в машину. Он успел сказать лишь одно слово: «Сагърай», что означало «спасибо» по-лезгински. Тут же потерял сознание и скончался. Все мы смертны, но гибель сына на бойне, да ещё такая, как афганская, это зияющая рана на сердце матери. Гаф гузва Афгъанистандин ветеранрин райондин союздин председатель Сулейман Рзаеваз. Гьуьрметлу Эминхуьруьн жемятар, школадин коллектив, атанвай вири мугьманар. Къе дугъриданни чӀехи вакъиа кьиле физва куь Эминхуьре. Афгъанистанда вичин интернациональный буржи кьилиз акъудай вахтунда игитвилелди телеф хьайи Саидов Абдул Гуьлмагомедовичан тӀварунихъ янавай цӀийи школадал мемориальный доска ачухун чна квез виридаз мубаракзава. Къенин юкъуз, гьуьрметлубур, атанва чаз вири райондин руководство, кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, депутат Народного собрания Дагъустандин Гьамидагь Исмаилович Магомедов, вири афганцы, Махачкъаладай хтанвай мугьманар ава чаз инал, чи райондин Афгъанистандин иштиракчияр вирида инал иштираквал кьабулзава. Гьелбетда, Афгъанистанда кьиле фейи дяве виридан сад тир кьисмет хьайи туш, элкъвена хкведайвал. Саидов Абдул Гуьлмагомедович гьамани 1981 лагьай йисуз вичин интернациональный буржи кьилиз акъудай вахтунда зи рикӀел алама, гьавайда зун Афгъанистанда авай тир, чаз чизва гьа вахт гьам игитвилелди телеф хьайиди, душманрихъ галаз фейи къизгъин женгера. Чна са сефердани жувахъ галаз женгера хьайи юлдашар рикӀелай ракъурай туш. За са кӀвалах рикӀел хкиз кӀанзава. СССР чкӀай вахтунда, 1989 лагьай йисан 10 лагьай февраль. День вывода советских войск из Афганистана, последние войска акъутай юкъуз, чи Сулейман-Стальский районда чун администрация авайди, райком партии лугьузва, райисполкомар, чун вири кӀватӀ хьана чи трёхэтажный зданиеда, актовый залда. Чна сифтегьан наградаяр къачурди гьа югъ рикӀел алама зи. Наградаяр гана чаз, ахпа чи делегациядин кьиле гьа вахтунда кӀвалах авур Абдулмуталибова Маина Саидовна ва Камал-Паша Курбанов, военный комиссар, кьиле аваз чи афганцы вири чун итагьди Эминхуьруьз, къе чун фейи Абдул Саидован сурал. Гьадан диде Гуьлагъа бахтик чна сифте вахкайди я 89 лагьай йисан 10 лагьай февралдиз орден Красная Звезда вахкайди я. Гьа югъ, къенин югъ, алатнава 30 йис. ЯтӀани чна гьар йисуз и Эминхуьруьн школадихъ галаз чи дуствал кьиле тухвайди я. РикӀел хкиз кӀанзава чаз, 16 лагьай годовщина хьайи вахтунда вывода советских войск из Афганистана, чна школадин администрацияда вири куь хуьруьн коллектив, школайрин афганцияр галаз чна иштираквал авурди я. Гьа вахтунда чна кьабулайди решение, цӀийиз ахъайзавай, жезвай школа чна яда Абдул Саидован тӀварунихъди. Гьелбетда, куь хуьруьн жемят гзаф къени гьуьрмет кӀандай, садвал кӀандай жемят тирди чаз къе субут хьана. Гьа вахтунда гайи гаф куьне рейсатвилелди гьам школа коллективди, гьам жемятди чахъ галаз сад авуна, кьабулна. 2014 лагьай йисалай башламишна и школа куьтягьдалди чун сад хьиз и документар, и вопросра сих алакъа хьана чи райондин руководитель кьил Нариман Шамсудиновичахъ галаз. Аферин, чухсагъул вичиз. Райондин собранидин депутатри ноябрдин вацра кьабулна сессиядал сад хьтин единогласное решение Абдул Саидован тӀварунихъ ягъун и Эминхуьруьн цӀийи школа. Къенин юкъуз чи кьисметди 30 йис вывода войск из Афганистана чна и школа кьиле тухудайвал ихьтин чӀехи дережадихъ чун агакьарнава. Заз чухсагъул кӀанзава и вири кӀвалахриз куьмек ганвай чи райондин руководитель, глава муниципального района Нариман Шамсудиновичаз, депутат Народного собрания Республики Дагестан Магомедов Габидах Исмаиловичаз, школадин директор Рахман Салмановичаз, управление образования Насир Аминовичаз, чи афганцийриз, вири обществодиз. Галай мад дявеяр такурай садрани. Дяве хьайитӀани чун гьамиша гьазурзавайди я. Инал атана аскерар, интернационалистар, вирида хурудалай наградаяр, абур туш, абур гележегда чпи ватан хуьдайди квез къенин юкъуз алай вахтунда чна гьихьтин патриотический воспитание ятӀа инал атана аквазва, гьуьрметлу аялар. Куь кьилел дуьзле ислягь хьурай, жедайбур хийирдин кӀвалахар хьурай, квекай и школадиз акъатдайбур вири хъсан алимар, муаллимар, чаз ватандиз къуллугъ ийидайбур хьурай. Сагърай, гьуьрметлу жемятар, сагърай атанвай мугьманар вири куь. Гаф гузва Абдул Гуьлмегьамедовичаз, стхадиз, Зумрудин Гуьлмегьамедовичаз. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу аялар. Квез виридаз чухсагъул къе и юкъуз зи стхадин тӀвар амукьун паталди куьне и чӀугунвай зегьметдай. Чаз чиз и школа арадал атун патал гьикӀ четинвилер хьанвайди ятӀа. Кьилди заз лугьуз кӀанзава, и школа чаз, и еке школа, и пуд этаждин школа эцигун паталди Нариман Шамсудиновича чӀугунвай зегьметар чи халкьдиз виридаз чизвайди. Чаз чизвайди чи, чна хкянавай депутат Гьамидуллагь Исмаиловича гьикӀ зегьметар чӀугунвайди ятӀа. Эгер куьне и кӀвалах гъиле кьатӀунайтӀа, чи хуьре ихьтин школа жедачир. Куь Аллагьди хуьрай, куь кӀвалер шадвилер хьурай. Заз лугьуз кӀанзава, Афганистанда регьмет хьанвайбуруз, чпиз телеф хьанвайбуруз чпиз регьмет хьурай. Амма ина атанвай гьадахъ галаз служитнавай ярар-дустариз чпин чан сагъвал хьурай, чпин хизан кьилел чеб Аллагьди хуьрай, яргъи уьмуьрар хьурай. Къе чи ватанда дявеяр тахьурай. И чи школада кӀелзавай аялриз, чи школада кӀелзавай аялриз къуй агалкьунар хьурай чпихъ кӀелунра, спортда, кӀвалахда, къуй гьабурун уьмуьрар бахтлу уьмуьрар хьурай. Къуй садазни дяведин йикъар такурай, виридаз шад уьмуьрар хьурай, бахтлу хьурай, куь вири чан сагъ хьурай, куь Аллагьди хуьрай, квез яргъи уьмуьрар хьурай. Чухсагъул. Гаф гузва санал Абдул Саидовахъ галаз и дяведин женгера хьайи Нариман Дадашевич Садыки. Чухсагъул квез гаф гуна. Заз вуч лугьуда чидач артух. Квез и цӀийи школа мубарак хьуй квез. И школада сагъ-саламатдиз кьегьалвилелди кӀелна, квез гъуджа кӀелна, квез алимар жедай бахтар жедай, я Аллагь. Заз гила Абдулакай вуч лугьуда, гьикӀ лугьуда чизвач, заз чидай са кӀвалах я хьи, Абдул мус акуртӀани, чун са частуна хьана эхирдал. Гьам мус акуртӀани гьамиша хъуьрез-хъуьрез акъвазна чин тир. Вичивай жедай кӀвалах вичи намус кутай туна, кьегьалвилелди вичин хуьруьн тӀвар кьацӀур туна, вичин лезги тӀвар кьацӀур туна, са кӀвалахдани гьич кьулухъ акъваз туна, вирида вилик вуч акайтӀа кергна вилик фидай кьегьал хва тир. Ну, амма кьисметди ада гъиле авачир, чи гъиле авачир. Ну, кьисметди гьахьтин югъ, кьисмет мугъ вуч ийида адаз. Аллагьди регьмет хьуй. Квез, балаяр, и школада кӀелдай генани агалкьунар хьуй. Куь хуьрера гьамиша жедайбур шадвилин жедай хьуй. Инал аялри автобиография кӀелай хьунда заз са гъвечӀи добавка хъийиз кӀанзавайди. Абдуллагьан тӀвар гьамиша навечно частуна амайди я. Гьада лугьуз кьегьалвилин, ам килигна командирри кьабулнавай решение, что Абдул Саидов гьамиша частуна авайди кьазвайди я. Гилани экуьнахъ, ну, утренний развод, вечерний проверкадал Саидов Абдуллагьан тӀвар кьуна, сержант экъечӀна, Саидов Абдул погиб в бою с афганцами лагьана, гилан доклад авазвай. Гилан военный часть Челябинска минтнава, кваз чизвай аваз. Гьа гила гьана известный, гила квез ТакӀанвилер садрани тахьурай, дявеяр садрани тахьурай, я Аллагь. Дяве лагьай са гъвечӀи гаф я, мана адан лап екеди я. Ам такурбуруз, ам эхирдал кьван гъавурдани кьадач. Ну, акурбур рикӀелай алатдай лагьана туш. Квез и школадиз и тӀвар, чи стхадиз ихьтин тӀвар гуни хев кутуна, эхь, чна ийида жедай кӀвалах я, кӀани кӀандай кӀвалах я лагьана, кьил кутурбуруз, и кӀвалах кьилиз акъудайбуруз чухсагъул хьурай, Аллагьди суваб хьурай. Куь кӀвалера вирида шадвилер хьуй, я Аллагь. Муьжуьд ученик Айдаев Эмирхана чаз шиир галай. Абдул Саидоваз. Хци зигьин, къастар чӀехи, рикӀе ваз на къачузвай кам, аскервилин пак тир буржи, вахтар хьана ийир тамам. Дидед вилел накъвар алаз, хва аскердиз твазва рекье, дуьнья секин вахтарни яз, вучиз шезва вун, чан диде? И суалдиз хци гайи жагъидачир белки жаваб, Афгъанистан чилел хьайи дяведа хва хьана кабаб. Агъзурралди дагъдин картар дурнаяр хьиз гьатна рекье. Чи Абдулни мад рухваяр дуствал хуьх аваз рикӀе. Кьилелай къваз хар хьиз гуьлле, уьтквем хвайри гузва дурум. Ватандин кьин аваз рикӀе, гьекь алахьиз къурум-къурум. Цав рахана, чил хьана пад, бирдан япар хьана виши, гуьллед хура жез-жез къатад, чан гана чи кьегьал хци. Гьайиф хьанач гьич вичин чан, стха уьлкве ийиз азад, рикӀелай фич Афгъанистан, чи рухвайриз хьайи инад. Акъваз хьана гуьллейрин хар, фена Абдул ахвариз. Жегьил чанда авай къастар агакьнач ам ахъайиз. Сел хьиз чкӀай чӀулав хабар кьабулна лап заландиз. Игитвилин гайила тӀвар хкана хва ватандиз. Игит хцин экуь къамат амукьда чи рикӀера, гьунарлу тир карни къудрат эзбер жеда мецера. Чи гьуьрметлу диде, Гуьлгъа дидеди вуч амачир вахтунда, эгер заман чиз хьайитӀа, лагьана веси тунвай тир, гаф гун чи работница, чи Эминхуьруьн школадин, пайтӀесин язва Фатима Бугалдиновна Османовадиз. Чухсагъул гаф гуна. Салам алейкум, играми муаллимар ва чи азиз мугьманар, чи балаяр. Гаф заз ганватӀани, къе зун жуван паталай ваъ, къе зун и югъ гзаф гуьзет авур игит хва Абдул хайи, игит диде Гуьлагъа дидедин мецелай рахазва. За къе рагьметлудан веси кьилиз акъудзава. Са 20 йис идалай вилик гьа и аял кӀелай шиир, за Абдулан тӀвар алай шиир кхьенай. Гьа йикъалай Гуьлагъа дидеди заз вичин руш лагьана тӀвар ганай. И мектебар эцигиз башламишай йикъалай Гуьлагъа дидеди вичин игит хва хквезвай хьиз, ам эцигна куьтягьун гуьзетзавай. Ада рикӀел лугьудай гзаф гафар авай. Амма инсафсуз ажалди Гуьлагъа диде и йикъав агакьарнач. Ада кьван гафар белки завай жезвач жеди лугьуз. ЯтӀани за къенин юкъуз гьадан мецелай кьиле чи райондин кьил Нариман Шамсудинович аваз, вири и кардик кьил кьуна, кӀвалах вилик тур вири гьакимриз лап чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава. Лап чӀехи чухсагъул сифте чи жемятдиз ихьтин гуьзел, гуьрчег мектебар багъишунай ва мадни мектебдиз чи игит кьегьал хва Абдулан тӀвар гунай. Къуй абуруз Аллагьди сагъ чанар гурай, чпин кӀвалера шадвилер хьуй, чпин балайрикай чпин рикӀериз хъсанвилер акурай. Игит дидедин чӀехи мурад вичи къенин мярекатда гьа и гафар лугьун тир. Къе за гьадан мецелай И вири гафар лугьузвайди я. Аллагьди хуьрай куьн. Мадни чи жемятдиз, чи аялриз и цӀийи мектебар ишлемишдай сагъвал акурай. Чи муаллимриз зурба сабурар, чӀехи къуватар, чандин сагъвилер гурай. Чи балайризни кӀелунра чӀехи агалкьунар хьурай. Абдул чи хуьруьн дамах, дамах я. За умуд кутазва, чи гьар са аялдиз Абдул лап хъсан чешне жедайдак. Абдулан игитвал, адан кьегьалвал чна гьамиша чи рикӀера хуьда. Адан экуь къамат чахъ галаз гьамишалугъ чи арада жеда. Азиз балаяр, Абдулакай дяведин игит хьанатӀа, квекай зегьметдин игитар хьурай. Къуй чи балайриз дяведин цӀай такурай. Къуй чи чилел ислягьвал хьурай. Абдул кьена гзаф йисар алатнаватӀани, ам чна садрани рикӀелай алуднач ва алудни ийидач. Абдул хвена чӀехи авур Гуьлагъа дидедиз чна вирида баркалла, аферин лагьай тир. Амма къенин юкъуз чна адан руьгьдиз икрамзава. Баркалла игит хва хайи игит дидедиз. Къуй Абдулан ва Гуьлагъа дидедин сурариз нур хьурай. Къуй чеб женнетдин эгьлияр хьурай. Чи вири рухваяр Аллагьди хуьрай. Заз и ихтилат Гуьлагъа дидедин веси кьилиз акъудна лагьай шиирдалди акьалтӀариз кӀанзава. Акъудна за веси кьилиз. Хквезвай хьиз хва ви хайи, гуьзет цавай мектеб цӀийи. Къалабулух квай ви рикӀи тазвачир вун секин, диде. Йисар фена, мектеб яргъал, чӀугуна пис хьанай ви гьал, рикӀе авай эрзиман тӀал веси яз зав ганай, диде. Игит хцин тӀвар мектебдиз гузва лугьуз авай шаддиз, дарман хьанач а ви тӀалдиз, мурад амаз кьена, диде. Пуд мертеба хуьруьн мишреб, куьтягьна вил алай мектеб, ви мецелай рикӀин метлеб лугьузва за хвена, диде. Хтанва къе ви игит хва, межлис ава хуьре зурба, къарагъ, вунни чахъ галаз ша, межлис кьиле тваха, диде. ФатӀиматаз авур веси кьилиз акъудна, хьухь рази, женнетар гуй квез Аллагьди, руьгьдиз аян хьанай, диде. Чухсагъул, вирида чан сагъ хьуй, вирида балайрикай рикӀиз регьят хьуй. ФатӀимат Бакалдиновна, чан сагъ хьурай куьн. Школа, смирно! Право открытия мемориальной доски на здании школы в память выпускника данной школы Саидова Абдулла предоставляется главе администрации муниципального района Сулейман-Стальский район Нариману Шамсудиновичу Абдулмуталибову, депутату Народного собрания Республики Дагестан Магомедову Гамидуллаху Исмаиловичу, брату погибшего воина-интернационалиста Зумрудину Саидову и председателю районного союза ветеранов войны в Афганистане Ислиману Рзаеву. Готовность к смерти тоже ведь оружие, и ты её однажды примени. Мужчины умирают, если нужно, и потому в веках живут они. Молчание. Молчание. Я читаю письмо, что уже пожелтело с годами, На конверте в углу номер почты стоит полевой. Это в 42-м мой отец написал моей маме перед тем, как идти в свой последний решительный бой. Дорогая моя, на переднем у нас передышка. Спят в окопах друзья, тишина на крутом берегу. Дорогая моя, поцелуй на прощание сынишку, знай, что вас от беды я всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй на прощание сынишку, знай, что вас от беды я всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй на прощание сберегу. Я всегда сберегу. Я читаю письмо, а за окнами солнце смеётся. Я читаю письмо и уверен, что если придёт, сберегу. Гьуьрметлу Эминхуьруьн жемят, гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу атанвай мугьманар, гьуьрметлу муаллимар! Къе чи хуьре лап чӀехи тир мярекат хьана. И мярекатдиз чун гьазур жез фад лагьай тир. Эминхуьруьн юкьван школа фенва тарихдиз сад лагьай знаковый событие язва хьи, цӀи чаз икьван хъсан школа ахъаюн, цӀийи школа хьун. Им, конечно, инал чухсагъулар гзафбур лагьана, заз как руководитель школы особый подчеркивать ийиз кӀанзава зегьмет Гамидуллагь Исмаилович Магомедова, депутат Народного собрания Республики Дагестан, Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, глава муниципального района Сулейман-Стальский район, гьакӀни вири ответственный работникриз, причастный строительстводи. Эминхуьруьн школади знаковый событие язва цӀийи школа хьун. Им чна дамахзава, чна кӀвалахзава исятда благоустроенный школади вири патарихъай, и территория, оборудованный спортзал, пищеблок, актовый зал, чна дамахзава ихьтин школадал. И кьвед лагьай событие язва хьи, знаковый тарихди фенвай школа, къе и юкъуз чи вил алай тир хьи, цӀийи школа ачухнамазни Абдул Саидов КӀвачи хъияд лагьана. Гьа мураддихъни къе чун агакьнава. Конечно, накь чи Эминхуьруьн юкьван школада лап чӀехи мярекат хьана, гьам накь агакьна чун телевизордай къалуриз, за чиз къе къалурда ам. Приглашатьна чна воины, афганцы, хуьруьн жемят, актовый залда лап чӀехи мярекат хьана, куь свидетельар квез акунна. Къе лагьайтӀа, чи и йикъал чи вил алаз акъвазнавай тир, заз вуч лугьуз кӀанзава хьи, Эминхуьруьн школадин коллективди квез хиве кьазва Нариман Шамсудинович, Гамидуллагь Исмаилович, чан вилик ва вири атанвай мугьманрин вилик, школа жеда лап кӀвенкӀвечи школайрикай сад, особенно военно-патриотическое воспитаниеда, кӀелунин рекьяй, вири рекьера. Заз хиве кьаз кӀанзава коллективди вири къуватар эцигда и ганвай тӀвар оправдывать авун паталди, чаз эцигнавай школада чаз ихьтин ахтиравай туш маса результат гуда. Мад заз лугьуз кӀанзава чухсагъул атанвай вири мугьманриз, особенно чи воины-интернационалисты, конечно, Абдул Саидовичди хва акъатнавай школа хьана кӀанзавайди я, гьамиша кӀвенкӀвечи. Чухсагъул, и мярекатар заз чиз районда продолжать жеда, атанвай вири мугьманриз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, вири участникриз. Чи шадвилер чна школадани продолжать хъийида, и районда тухузвай мероприятиейриз чна чи пай кутада. Аферин, сагърай квез.